La primavaira è rivada e cun ella turnan finalmaing Dina Randulina, Romina Ronzla e Mariella Hirondella da lur lung viadi. Durant igl enviern èn stadas enmez l'Africa. Tot fascinadas raquinti a tot ils animals digl ot miraculous tge chi on via sei continent lontan. Er Not la golp, Tschuetta Rut e Lina Llor onter lur plain tensiun lur raquints. Cura chi èn puspè sulets sot il pegn grond, varda Tschuetta Rut tot tresta. Not la golp la dat en stompel cun la toppa. Che has, Tschuetta Rut? Tschuetta Rut respunda. Igl es er gugent eneda en l'Africa. Lina Joir drezza sillas sias ureglias. Ma allura cumpogna toch ils utschels migrants il proxim aton. Tschuetta Rut scassa però schi fitg la testa ch'ella perda gist in per plemas. Franc betg, quei è bler mengia lunsch davent per me. Ed jeu vess schi malancuneia d'in nos god miraculous. Ella lascha pender las alas. Tuttegna vesess Africa schi gugent culs mis agens ils. Tschuetta Rut suspeira. Allora giavegia ella als dus ameis en bel de e va a durmecr ainten la sia planta chavorgia. Co dumonda Lina Lloir? U betg la chesa da scola giun vischnanca è veida. Not la golp dat il cia. Io, è dumengia. Lina Lloir ballucca cun las sias ureglias. Vea, giainter mir ta micr. Ma perche? dumonda Not la golp. Lina Lloir cloma tot agitada. Ella abitescha tar la pedella ed ella savess franc organisar las clavs dalla chesa da scola. Chi so, che ti Lina Lloir onzen? Siva d'üna flotta sen turna Tschuetta Rut la seira til Pegn Grond. Ma ils dus ameis èn nagliucr. Angal Mauro Urs la spetga. E che curios, Antoni sis corp è lia ena tschinta. Tschuetta Rut il saleida e dumonda: No en Lina Lloir e not la golp? Mauro Urs surei tot misterios. Els han preparò üna surpresa ed ia sun il tis vehichel. Vehichel? Dumonda Tschuetta Rut stupeida. Mauro Urs cloma. Da plazza il mis dess Tschuetta Rut, alloura po la safari antschever. E daveiras, schi spert chi Tschuetta Rut sa tschainta segl des da Mauro Urs e sa tigna cun las sias griflas ve dalla tschinta, antscheva la trottar tras il god miraculos. Cura chi reivan tar in anclar sto Tschuetta Rut sfruscher crizis. Ils capriols èn sa rimnos segl pro. Ma tots coloros cun streflas alv neiras. E scu chi tscherv Tumasch vei or. El porta en lanzil grisch. O fixo veda las sias atgnas ureglias dus termenta ureglias greisas e ved il sis nas ena lunga tromba. Il piz dalla tromba tigna adina randulina cun las sias greflas. Ella sgola ve e no e cloma. Dastga presentar las zebras ed igl elefant dalla savanna africana. Tschuetta Rut è tot surstada, ma giò chi Mauro Urs trotta puspè anavant. Al proxim post sto Tschuetta Rut recr da cor. Not la golp tschainta sen en crap, ma porta ena toma orangia, ena chavelera gigantica enturn sia testa. Romina Ronzla sgola notiers e cloma: E co è il liun, il retg dils animals. Not la golp fa ena bucunga per mussar ils sis daints. Romina Ronzla agiunta: El fiss atgnamain quatter gedas pli grond. Tschuetta Rut è detg impressiunada. E già la porta Mauro Urs al davos post dalla safari, noua chi la spetga in cert animal. In capriol porta ina tuaglia melna cun tatgs brins. Ma sur la sia testa sa in tarmenta culez enfin se adot dallas tschemas dallas plantas. Selò fo enzatgi la bucca da quel cert animal ed enstagl cornas pizzan dus lungas ureglias bregnas or dalla testa. E co fiss il davos animal da nossa safari? La giraffa, clama Mariella Hirondella. Oh na, oz croda igl entir culez dalla giraffa ensemen. Tschuetta Rut tigna il flo. Co saglia l'ina or dalla testa melna e sa placha. sen terra. Hopla, deila! Ma tschuetta Rut sblatscha tut incantada en sias alas. Che magnific, deila plain plascher. Engraz fitg per quella bella surpresa. Danunder vez tu quella roba? Not la golp vegn notiers e scassa sia chavelera orangia. Se sot il tetg dalla scola ins catta il blera roba, tschigna. Lina Llor dumonda. E? Vot oz er ineda visitar l'Africa? Tschuetta Rut scassa però la testa. Nan, grazie. Quels animals èn bler mengia exotics per me. I stun pi gugent co cun vos. Chi so, sch'ils animals emprestan anc chi e là roba dalla scola per far encalchi surpresas.